marak terjadi kini ko, ado tukang dendang ko bagoyang di muko. Bagoyangnyo di muko, tukang saluang duduak ko ah. Iyo. Ado lo penarinyo bagoyang. Ado lah, pernah Dajon mancaliak? Alah. Alun, ambo alun tahu tu doh. Ado tukang dendang bagoyang. Ado, dibaok lo anak-anak bagoyang ko gitu. Jadi ambo itu sangat tidak setuju sekali. Oh, jadi cek, duo, tigo. Lah, mulai no. Gajah layo, oi, daun jirak, daun tarantang ko daun. Oi, katigo daun mingkudu anjalai Tuan tugakan, kok lai anjalai batu, buliahlah denai kitayokan. Iko anjalai rumpun talang, sialah udang manyaloan, salain capo dalam rimbo, itu nan labiah den buluakan, bukannyo buluah manyulampai, buluah di baliak capo talang, bao ka kincia, melah dolu, nak jan manyasah dah ka tapian. Udah marentak turun janjang. Oh, bangkalai udah tinggakan, kok lai bangkalai baju, buliahlah denai sirayokan. Iko bangkalai kasiah sayang, sialah urang nan ka tahu salain kito nan baduo, itu nan labiah den banakan, bukan den takuik tingga surang udah, oi, ai. Bao bapikia melah dolu, ndeh dah, oi, gajah, ai. Oi, udah, oi, hai, angangai. Jan tibo sasak kamudian, deh, oi, gajah. Namuah bana denai batanak, kayu nan kariang indak ado, ilang aka ka mangainyo, dicubo manyalang kayu, urang nan punyo anok sajo dah. Kasiah sayang sajak den urak, ibaraik tagak di nan cupiang, angin kancang badan bagoyang, ka mangganti ati den ragu, takana kasiah jolang batamu, kasiah karang padang tatumbuaknyo, ndeh. Yoi, gajah. Oi, rang padang, oi, ai, ai, ai. Japuik wak baliak bak nan sari, ndeh, oi, ai, alai. Ai, di gurun basimpang ampek ko ma, oi. Ahai. Yo. Oi, ka suok, ka Simpang Patah, ka kida, ka Koto Gadi, ka ilia, ka Batu Sangka, basimpang jalan di Kiambang. Oi, ka mudiak ka Ampalu, mandaki di Gunuang Medan, tatumbuak di Talang Tangah, di sinan bana barasanyo. Kato usah tadorong amek. bapikia abi-abi, bansaik di badan payah bana, awak buruak bauntuang malang. Baa bapikia malah dulu, pado manjadi panyasalan, cari dek Uda ka panuka Uda, oi. Oi. Yo, denai banyak sansaronyo, Andeh, Da. Lalai, oi, Tuan ai. Yo, denai banyak sansaronyo, yo, mai, ai, ang, ai. Oi, Marapi namonyo gunuang. Oi, Malatuih mangko baraso, abu taserak-serak juo dai. Bamulo ati ka tasingguang, oi, kanduang mambari kato arok, angin sarugo da makironyo deh, lai, ai, oi. Sanak basuo baliak jo Yuang Tabuzer, Yuang Tagia Buruak Sarengeh di Pot Bungo. Tukang dendang kito malam ari ko, Yuang Tagia akan bacarito banyak jo uni Yuang nan di siko. Deh, sabana santiang ni. Sanak, Yuang kini barampek kini. Barampek jo uni Yuang nan batigo. Ado Ni Yel Malai di sinan, ado Ni Mesra di siko, ado Tek Lis nan kamek di siko. Manga kito mahadirkan padendang-padendang padusi ko, dunsanak? Ado hal yang menarik sabananyo padendang padusi di Minangkabau. Kadang-kadang jadi fitnah, kadang-kadang jadi carito buruak bagi urang di kampuang, karano kondisi mereka nan acok pai badendang, pai bagurau di malam ari. Kan batua nak ni? Iyo, batua tu. Batua tu, Bang. Nah, Ni Yel Malai ko inyo kini di ma? Alahan Panjang. Alahan Panjang. Kalau Ni Mesra di ma tingga? Tingga di Solok, di Kayu Aro. Kayu Aro. Kalau asli Batu Sangka. Asli Batu Sangka. Kalau Tek Lis asli Padang. Asli Padang, urang Balimbiang. Urang Balimbiang. Kalau dunsanak acok nonton Malam Bagurau, ko lah urang nan acok hadir di siko dunsanak. Ambo tanyo ka si Yel dulu. Apo tu, Da John? Sajak bilo jadi tukang dendang ko? Jadi tukang dendang kiro-kiro 20 taun nan silam. 20 taun nan silam waktu? Kiro-kiro di taun 2000. 2000. Iyo. Itu waktu sekolah lai? Iyo, waktu sekolah. Iyo, 20 taun sampai kini tu. Iyo, sia nan maaja? Kalau ambo bakat dari rumah lah ado juo gitu. Sudah tu langsuang disambuang di sekolah. Iyo. Nan maaja mulo ambo tajun ka lapangan ko yo jo Mak Sanawi. Mak Sanawi? Iyo. Memang Mak Sanawi guru ambo. Mantap. Kalau Ni Mes? Ni Mes sajak bilo, bapo? Agak panjang manuang Ni Mes nampak mah. Dek bapandangan. Mangana maso lalu. Mangana maso lalu. Kalau di awak, kalau di kawan-kawan kan dari sekolahan. Iyo. Kalau di awak alami. Alami, yo. Otodidak. Tahun 94. 94. Di Jakarta, badendang. Baraja badendang. Baraja badendang malah di Jakarta? Iyo. Indak di kampuang? Indak, diterjunkan di Jakarta. Ka sia tu tukang dendang di Jakarta dulu badendang? Itu induak, termasuk induak lagu juo lah, deret-deretan almarhum Pak Sawir Sutan Mudo. Ha? Namonyo Muklis Sutan Rajo Basa, Pak Basa Kulih. Oh, Basa Kulih, namo guru beliau. Almarhum. Lah iduik jo beliau kini? Almarhum lah. Oh, almarhum. Dan itu baraja samo baliau, kemudian baliak ka kampuang jadi tukang dendang pulo? Ya, kebetulan lah 2 tahun kamari ko awak lah di kampuang. Amang dulu-dulu jo Pak Sanawi pun lah bakawan. Iyo, iyo. Ya, insya Allah tu kini ka diulang baliak lagi tu. Kalau Tek Lis, paralu ambo tanyo sajak bilo badendang, tu paralu Tek Lis. Sajak bilo Tek Lis badendang? Kalau Tek Lis mungkin lah labiah 20 tahun ko mulai-mulai baraja di siko. Jo sia baraja? Oh, kalau di siko, kalau lagu ndak, kalau lagu klasik jo Mak Katik. Oh, lagu klasik. Ko jo Mak Katik. Mak Katik ado Da Band Suparman bagai. Ah, Da Band Suparman bagai. Indak jo laki ado ja ado. Jo laki tu baru-baru basuo gitu, alah sudah-sudah, apa-apa. Lah dapek ilmu dendang ko. Baru kendang samo Mak San. Iyo. Kenalnyo dek badendang. Ah, iyo, kenal dek badendang. Jadi, nan maaja sabana ndak Mak San doh. Ndak. Ndak. Kemudian dek tahu pandai badendang, Mak San ko dek modus diaja Tek Lis badendang. Nah, sabana niaik kanai ati. Bisuak lah mau konfirmasi ka Mak San. Iyo tu indak. Ayo, Da Band yang aja tu, ah. Jadi, banyak dan itu, ah, guru baru, ah, luar biasa dunsanak kehidupan uni-uni ambo ko. Tukang dendang, ah, tanyo ciek lu. Iko sadonyo memang profesi tukang dendang kini atau ado usaho nan lain? Kalau Yel? Buliah dicaritoan saketek, Da Jon? Ah, caritoan lah, Yel. Ambo, Da Jon, 10 tahun nan silam, profesi ambo guru. Guru? Oh, guru ko? Ambo maaja di SMA. Oh, budi. Cuman dek cinto ambo ka tradisi ko gitu, ambo pensiun dini. Ya, pensiun dini ambo di sana. Jadi, jadi kini ko memang ambo putuskan ndak mangajar lagi gitu kan. Untuk, karano salamo 10 tahun tu agak vakum ambo untuk melestarikan seni tradisi ko. Sibuk maaja. Karano ambo terikat gitu kan. Diangkek indak lo doh. Diangkek indak lo doh. Diangkek di PNS indak lo doh. 10 tahun ambo honor di sana, 10 tahun ko. 10 tahun honor indak lo diangkek. Indak lo tangkek doh dengan honor yang tidak seberapa. Ah, samantaro ko nan dendang tingga di awak. Nan dendang ko tingga. Nan budaya awak tingga. Ah, jadi, kalau buliah bacarito, bukan ambo mamburuakan sebuah instansi, ndak, gitu kan. Cuman, kayaknyo kalau di sebuah instansi pemerintah tu, kalau ado urang dalam, contohnyo ambo kan, guru seni budaya, itu kadang karya-karyanyo gratis, Da Jon. Oh, betul. Gratis. Kalau urang lain, kalau urang lain bisa dikaluaan honornyo gitu. Oh, gitu. Jadi kalau jadi, sebenarnyo bukan ambo materi bana, ndak gitu kan. Cuman lah ambo pikir-pikir. Namonyo guru honor, barana lah gaji. Kapan nambah pabali lado tu, ah, tu aja ndak, saluang se lah manyampaian kan, kan gitu. Nah, jadi, 5 bulan balakang tu lah ambo putuskan untuak indak mangajar, demi melestarikan seni tradisi ko. Jadi, tibolah ambo baliak, Da Jon, di lapiak gurau ko, gitu. Oh, bah, tu cinto ambo ka tradisi ko, ah. Cinto sangaik ko, ah. Ka budaya awak, ya. Ka budaya awak ko, ah. Ah, itu, Da Jon, tu carito ambo. Iya, sabanta ya. Sabalun covid ko, bara penghasilan rato-rato kiro-kiro dari badendang ko? Kalau ambo bisa badendang, yo, sabalun covid ko, insya Allah itu Lai iduik, lai iduik. Iduik, iduik ambo. Ndak, yo, apo minimal aponyo ndak usah lah disabuik. Tapi alhamdulillah, kalau dibandiang jo guru honor, lebih memadai ambo bagurau ko gitu. Tapi tantu ado resiko labiah. Oh, iyo. Itu resikonyo acok pulang subuah. Iyo, itu resiko tu. Batanggang tu resiko awak. Dan kalau Nimes, profesi selain badendang, tukang dendang? Ibu rumah tangga. Ibu rumah tangga. Kalau Tek Lis? Samo. Dunsanak bisa caliak sadonyo baso tigo urang ibu rumah tangga ko, urang-urang seni tradisi, bahkan Yel Malai pun lah sempat maaja 10 tahun nyo tinggaan karano banyak faktor. Pertamo, ndak pernah diangkek jadi PNS. Kaduo, guru honor ketek, dapek proyek untuak sekolah, urang lua babayia gadang, tibo di baliau perai. Kini mamiliah jadi urang pagurau, urang padendang. Tujuannyo untuak pertamo malestarikan kesenian tradisi dan bertahan iduik, kan itu nak, ya? Iya. Iya. Ah, jadi ado carito saketek, Da Jon. Apo, Yel? Katiko ambo mamutuskan untuak pensiun dini gitu ya. Untuak baranti jadi guru honor itu bulan September, Oktobernyo ambo barangkek ka Jogja. Ah, tibo di Jogja, manga, manga? Dinas Kebudayaan Provinsi Sumatera Barat. Woi. Itu tu ambo jo senior ambo, Henry Yusuf. Iya, iya, iya. Ah, itu ado seminar dan workshop mahasiswa Minang yang ado di Jogja. Alhamdulillah, Da Jon. Alhamdulillah. Oh, iya, pernah kuliah? Pernah, pernah kuliah. Pernah kuliah, ya? Iya. Alumni mah tu. Iya, ndak usah disabuik alumninyo gitu. Ah, jadi itu sebuah motivasi gitu kan. Jadi ambo baranti tu bukan, ya memang ambo terikat ndak bisa ka kama-kama doh gitu. Tahulah kini instansi pemerintah tu untuk minta izin ko susah, Da Jon. Susah bana ko ah, gitu. Kadang-kadang awak bagurau butuah wakatu dan awak harus maninggaan pekerjaan itu, minta izin ko susah kini. Iya, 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 iya. Dan itu dengan bagurau, dengan badendang, itu biasonyo urang kan maambiak acara tu malam. Itu dari jam bara ka jam bara biasonyo, ya? Yo, kalau bagurau sebelum covid ko memang dari jam 9 sampai jam 4 nak ni. Iyo, iyo. Oh, sampai subuah? Sampai subuah. Ah, itu memang baru pulang lai. Pendendang ko manangguang risiko yang gadang gitu. Babayo sabananyo manuruik ambo. Batanggang. Ba pendapat keluarga dari Nimes lu, tunggu ya. Iya. Nimes lu, ba pendapat keluarga, awak padusi bagurau sampai jam 4 subuah, pasti kadang kalau urang ndak tahu sia awak, buruak cando bantuak kecek urang padusi pulang subuah gitu. Iya, ba, Nimes? Kalau di awak di keluarga atau kepala keluarga? Keluarga dan kepala keluarga. Ha, tu ah. Sebelum awak terjun tu minta izin. Ya. Minta izin. Kalau ndak diizinkan sendiri, ayo pai basamo-samo, Oh, pai basamo. gitu kan. Diajak, ya. Diayo pai basamo-samo. Supayo, yo, bakecek tadi jo lah, mailangan pandangan urang, "Eh, pagi jo sia nyo pulang tu? Eh, sia yang ka maanta tu?" Iya. Padahal kami ko padahal jo laki masing-masing pai. Oh, bak nan tu. Tu. Teh Lis baleh cok kawanan laki pai? Ah, lai, insyaallah. Jo laki se taruih. Laki tu kan saluang, nyo tu kan dendang suai tu mah. Iya. Ndak babagi pancarian doh. Ndak babagi pancarian. Ah, gitu. Ah, tu ah. Kalau Yel, Yel? Kalau ambo dah, John, mungkin dek latar belakang ambo yo lah tambiak jurusan kesenian ko kan itu. Ah, jadi insyaallah kalau dari keluarga itu dapek dukungan sepenuhnya gitu. Nah, tambah jo masyarakat, wali nagari ambo, pak jorong ambo, itu insyaallah lai mendukung gitu. Untuk ambo bisa melestarikan kesenian tradisional ko gitu kan. Tamasuak Pak Paja ko ah. Iya, Pak Paja. Makonyo dah, John, ambo cari Pak Paja ko nan seiman lah, nan seiman, nan samo lo gitu. Jadi, Apak Paja ko sairing sajalan deh. Iya. Kalau Tek Lis kan jaleh ko Apak Paja tu kan saluang, nyo tu kan dendang. Kalau Yel, ba? Ah, yo, kalau Pak Paja ambo tukang gandang, tukang randai bagai. Woi, mantap. Itu. Ya, nah. Tukang boneka, kan, nah? Pak Paja, ba? Pak Paja karajo sendiri lo. Tapi kalau untuk badendang, siap mangantar. Mantap. Ah, jadi pengertian keluarga itu caronyo majak keluarga, Pak Paja untuk hadir di malam bagurau agar satiok acara bagurau baralek atau dima, agar pandang masyarakat pun semakin baik ka awak kan. Nah, dari lah lamo jadi pandendang sabagai padusi Minang, kadang-kadang ado gaduah urang mungkin nan talonsong saat malam bagurau, saat di acara baralek. Pernah mangalami hal-hal sarupo itu? Oh, pernah. Bantuaknyo sarupo a, sia carito? Lah, jadi bacarito ambo ndak ado, Jon. Agak vokal bana. Nah, jadi model iko. Memang si image ka pandendang-pandendang padusi ko ah, itu ndak urang ndak awak tu doh, gitu kan. Karano memang jam tayangnyo ko ah, pai sanjo pulang pagi kan gitu. Iya. Jadi memang kebanyakan model itu kasanyo ko ah, tukang dendang ko banyak laki. Oh. Ah, tu kasanyo tu. Memang tukang dendang nan banyak laki, tukang dendang banyak laki gitu. Cuman kalau ambo pribadi, tamasuak Ni Lis, ambo lah lamo bergaul ko ah. Cukuik yang baguru ambo yang paling banyak terjun kan di Padang ko gitu. Kalau ambo, itu menurut pengalaman, insya Allah, itu tu ndak ado terjadi di kami doh gitu ah. Iyo. Balaki cukuik ciek sajo, babini cukuik ciek sajo gitu kan. Jadi, Ciek Padang, ciek Solok, ciek Sangka. Gurauan di lapiak paguruan ko, iyo tingga di siko se. Ah, jadi pengalaman dah, Jon. Ado patang ko, yo kini kan lah canggih zaman ko ah. Ya. Ah, sudah bagurau ko ba-WA bagai. Oh. Kalau dahulu ambo bagurau kan ndak ado ba-WA doh. Ya, ya. Kalau kini lah ba-WA, bisa video call. Jadi ambo memang ambo batasi ka, apa namonyo tu? Penggemar ya. Iya. Ah, penggemar-penggemar tu, kalau ambo bagurau, baso lapeh ko memang tingga di lapiak gurau. Ah, jadi kalau ado yang chatting pribadi, itu memang ambo minta maaf sajo, ambo tidak layani gitu. Ambo tidak layani. Oh, ado tu namo WA? Ado. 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 Kadang iko, guys, sebagian dari penggemar ko memang apo yang awak ungkapkannyo sabananyo gitu. Oh, padahal ko jujur-jujur ko, kami-kami di siko hanyo tingga di lapiak paguruan. Kadang-kadang dari dendang awak bagurau, kadang-kadang hanyo masuak ka ati, dapek nomor WA awak tu mulai yang beb, yang beb nah. Ah, jadi, kalau ambo berasumsi model iko, kalau misalnyo image-image yang ndak baik tu mungkin karena itu ka pribadi painyo lah gitu. Jadi sasudah di lapiak paguruan ko, wak layani WA, chatting, alah namonyo kini, ah, itu sabananyo yang mambuek. Tanyo ambo, Cek, terkait dengan kondisi-kondisi sarupo itu dialami, ado WA nan tibo tu mulai manggaduah, mulai akhirnyo beko kalau dilayani, pertamo akan marusak rumah tanggo awak. Ya, betul sekali, ya. Tapi ndak menutup kemungkinan tukang dendang nan padusi di Minangkabau ko ado nan malayani gurauan tu. Kalau mandanga di lua-lua, eh, ado ndak? Kalau ambo mandanga di lua-lua memang banyak gitu ah. Cuman di siko tegaskan aja. Yo. Tegaskan, awak kini lingkup awak sih dulu gitu. Yo. Insya Allah, yang grup yang pernah ambo bergabung gitu kan, di Padang ko itu ndak pernah terjadi. Tapi mungkin kok di luar-luar sana, eh, iyo, beko ko sadang elok jiko, lah WA lo nan iko, lah iyo lo gitu. Jadi, untuk awak sadoalahnyo, penggiat-penggiat seni tradisi ko, kalau buliah nak, saran ko Dajon ah, kok dapek di lapiak paguruan ko, iyo abih pulo di siko. Iyo, betul. Ndak bobok ka rumah doh. Iyo. Jadi rumah tanggo aman, seni tradisi ko lancar, tetap dilestarikan. Iyo. Jadi baliak kapado, jadi kalau kondisi tu akan terbangun baik, dunsanak, kesenian tradisi Sumatera Barat atau Minangkabau ko akan lebih baik kalau pertamo, dari pelaku seni sendiri bisa manjago kaidah-kaidah yang disyaratkan oleh agamo jo adat istiadat awak. Dan tentunyo didukung oleh masyarakat pendukung dari kesenian tersebut. Sehingga image dari tukang dendang padusi ko jadi semakin rancak, dunsanak. Kito buka di siko sadonyo, karano ambo tamasuak urang nan lah risiah mandanga baso tukang dendang padusi ko mudah dibaok. Iyo. Anggapan urang. Basuo saat digurau, sudah tu bisa dibaok kama sajo. Nah, marusak itu sendiri ternyata kan urang awak juo. Iya, pribadi. Betul, pribadi. Dah. Nah, kini dengan kondisi sarupo itu, a nan mambuek Yel, Nimes, Teklis masih bertahan dengan kesenian iko? Emang ndak ado lai doh mato pancarian nan lain, mako lari jo ka dendang ko gitu ah. Nah, jadi ambo sajo dah, Jan. Ya. Sabananyo kalau dipikir-pikir lo, dari materi ko, apolagi dalam covid ko dah, Jan, ah. Dalam covid, contohnyo di suasana baguru online tu lah. Kadang dapek pitih, kadang indak. Model ambo jauah ko ah. Iya, iya. Dari Alam Panjang tu ah, kadang hujan. Jadi itu dek cinto sajo. Memang dek cinto untuk melestarikan kesenian tradisional. Ndak ado, ndak lain, ndak bukan dari itu. Sia lo lai, ya kan? Sia lo lai gitu. Kalau ndak awak. Kalau urang lah berpikir model itu sajo sadoalahnyo, tantu lamo kelamaan lah pupus lah seni tradisi awak ko dimakan zaman. Iya, iya. Itu. Jadi, kami ko iyo batua-batua mencintai kesenian tradisional Minangkabau ko gitu. Batua-batua ingin melestarikan. Ingin mengembangkan. Jadi, dunsanak, sempat bara minggu nan lalu, ambo jo tim maadoan rapek jo seniman-seniman tradisi terkait rencana kito akan maadoan malam bagurau online 24 jam nonstop, Malam Bagurau Merah Putih namonyo. Itu kito rapek dengan seniman tradisi, tukang dendang, saluang, tukang gandang, hadir di sinan sadonyo, labiah kurang 20 urang saat itu. Kito sepakati acara tu tanggal 16 samo sampai 17. Itu 24 jam. Dan ambo diskusikan di sinan, kalau ndak ado sponsor, ndak ado nan manyumbang, baa? Jawek mereka, dunsanak, nan bagurau ko hobi di kami. Kadang-kadang pitih nomor kesekian. Itu bantuak perjuangan seniman-seniman tradisi untuk melestarikan kesenian saluang dendang ko sanak. Dan iko patuik kito apresiasi basamo. Nah, kini ambo tanyo, baa rasonyo, ka siap indak tukang dendang awak ko katigonyo untuak tanggal 16, 16, 17? Insya Allah, siap. Insya Allah siap. Insya Allah siap. Saketek dah, Jan. Ayo, apo yo? Jadi pesan ambo model iko. Katiko awak bagurau saluang jo dendang, yang marak terjadi kini ko, ado tukang dendang ko bagoyang di muko. Bagoyangnyo di muko, tukang saluang duduak ko ah. Iyo. Ado lo penarinyo bagoyang. Ado lah, pernah dah Jan mancaliak? Alah. Alun, ambo alun tahu tu doh. Ado tukang dendang nan bagoyang. Ado, badendang sambil bagoyang. Dibaok lo anak-anak bagoyang ko gitu. Jadi ambo itu sangat tidak setuju sekali. Oh, jadi urang manonton, atau nyo badendang? Bukan, ko anggota-anggota ko. Misalnyo ambo punyo anggota. Ayo, diajak turun bagoyang samo urang nan manonton. Ayo, bagoyang inyo. Jadi kalau dapek dah Jan ah, kan balanjuik gurau online awak ko, ko nah. Awak yang nilai-nilai tradisi tu memang harus awak pertahankan. Kalau yang bagoyang di muko tu ambo memang ndak setuju doh gitu. Karano tukang saluang duduak ko ah. Iyo. Di kikiriannyo bagoyang. Itu marak tu. Jadi tolong, tolong. Kau sudah bagoyang ko, kau di sana, basalekan lo pitih sayang. 2000 ya. Kasih kuah. Iyo, itu ndak masuk ayo dah, Jan. Lah rusak sabananyo. Dan iko memang terjadi. Iyo, memang terjadi. Masih ado sampai kini. Masih ado sampai kini. Tapi kalau ambo 20 tahun menggeluti bidang iko, kalau ado job model tu ambo memang tolak sajo dah, Jan, barapun gitu. Gadang kok ketek ambo ndak nio doh, memang ndak nio ambo bagoyang. Rusak tradisi awak dah, Jan. Jadi, miris wak dunsanak, ternyata masih ado urang-urang yang berkedok melestarikan kesenian tradisi Minang, untuk mencari materi yang sifatnyo secara instan. Dengan bagoyang sarupo itu, otomatis mereka mudah mandapek pitih sawer. Iya. Pitih sawer disuruakan ka dado deh. Itu sabananyo yang rusak. Lah parah, lah parah sabananyo. Ado pengalaman awak yo, Nilis yo. Acara ka Muaro Bungo. Takana. Nyo ajaknyo awak bajoget nyo pakai baju batik. Ditambah pitih. Ndak ado cek kami camo Nilis. Emang ndak biaso. Bukannyo ndak biaso, emang di lagu saluang dari zaman dahulu. Emang ndak pernah. Iko untuak dunsanak nan manonton, iko jadi catatan penting dunsanak. Jan sampai iko awak lakukan pulo ka seniman-seniman tradisi kito. Dunsanak maundang acara malam bagurau, kemudian dunsanak minta tukang dendang harus goyang ka bawah. Jadi, mari kito samo-samo manjago agar kesenian tradisi ko terjaga dengan baik, dunsanak. Iyo. Dan iyo, Da Jon, itu seringnyo memang di acara penggalangan dana, acara pemuda, pokoknyo penggalangan dana itu. Kalau acara baralek, Bang? Nah, kalau acara baralek, jarangnyo. Oh, jadi penggalangan dana, ado pemuda di sinan, bagoyang sadonyo. Baa pendapat tukang dendang nan batigo ko? Untuak acara saluang dendang orgen tunggal bagabuangan. Itu cek lai. Kalau ambo itu, ambo bukan mamburuakan apo lain lo, indak gitu kan. Cuman kalau bisa, kalau ndak bisa urang lain awak se lah gitu ah. Nan khusus untuak awak di siko ko, yo ndak usah lah pakai orgen tunggal. Ndak masuak doh. Ndak masuak di ma? Ndak masuak doh. Kan hiburan mah. Digabuangan jo orgen tunggal ko. Lain lo saik saluang ko, lain lo orgen tunggal ko. Iyolah. Ko diadu yo kalau rokok kedua ya. Iyo. Ah, tu ndak masuak doh. Ndak suai doh, ndak suai. Kadang-kadang lah dek goyang pakai orgen ko, tapaso bagoyang santai lo kan, tukang dendang lah buruak cando lo bantuak. Nah, ado masukan untuak urang-urang dunsanak kito di lua, untuak pamarintah mamikian tantang ka nasib seniman-seniman tradisi? Silakan. Jadi, harapan kami ka pamarintah, di saat pandemi ko, kalau bisa, agiahlah kami perhatian khusus gitu. Khususnyo seniman-seniman tradisi ko ah. Kalau kini ko Da Jon ah, ambo mancaliak lai ado bantuan, tapi pakai Android ko sadonyo ah gitu. Ambo yakin ko ah, seniman tradisi ko indak seluruhnyo pandai bagadget ko doh. Yakin bana ambo tu. Iyo, betul. Ha. Jadi ambo banyak mengikuti gitu kan. Ah, baa lo caro-caronyo dek seniman-seniman nan lain tu untuak bisa mandapekan bantuan gitu. Ah, tolonglah dek pemerintah, caliak kami. Ko ndak satu sisi se doh gitu ah. Kan kini yo zaman gadget ko ah, tapi kalau bisa, carikanlah kami solusinyo untuak bisa mandapek bantuan yang indak sarumik iko gitu. Iyo. Artinyo bantuan ko ado dari pemerintah, cuma caronyo agak susah. Ah, iyo. Ndak lo agak susah kalau bagi ambo yang tagiah mungkin agak susah dek lai pacik-pacik HP jo saketek. Kalau baliau-baliau ko mungkin susah. Iyo. Susah. Model ambo di kampuang, ado nan Android, sinyal payah. Iyo, dak ado sinyal. Ah, iyo. Bali paket ko tando tangan harus langsuang lo ka HP. Pakai jari sanak ka HP abituan nah. Ah, iyo. Jadi tolonglah. Kadang tando tangan pakai pena se lai payah surang-surang kan. Iyo. Ah, ka pakai jari lo ditunjuak. Banyak lo aturan, minta foto, minta video kaya, yo, scan iko, scan alah namo, kalau ndak salah ambo scanner-scanner gitulah, banyak gitu. Yo, dipermudah sajo sebenarnya. Ah, kalau cuma data kan ado. Iyo. Bermohon kami. Didata dulu tu, nah, petugas ka lapangan data dulu, ako nan layak, ko nan layak. Mode tu bantuan kangkang-kangkang iwaknyo nah. Ah, iyo Da Jon. Iyo, iyo bananyo. Iyo bana, bana. Ambo sen agak cadiak, litea jo ambo mamikia. Apolagi kami ko ah. Iyo. Ha, tetea tangguang. Tetea tangguang. Indak. Indak leh lah. Ado lai yang ka disampaikan untuak dunsanak kito pasan bagurau ko? Padusi-padusi padendang ko, harapannyo ka muko? Lah, jadi ambo berharap untuak kawan-kawan penggiat seni tradisi nan masih aktif, nan masih berkecimpung di dunia ko, mulai dari kini, wak ilangan imek-imek dari masyarakat nan dak baik, imek-imek nan dak baik tu dari masyarakat. Sudah itu, yo memang lo haruslah awak manjaga kesopanan, Da Jon. Yo. Contohnyo dari segi berpakaian. Nah, kadang pakai celana. Pakai celana tu ah. Kini kan lah rami ko, sajak Da Jon mambuek gurau online ko lah rami, Da Jon. Lah rami mambuek gurau online ko. Cuman ambo, pasan ambo model itu. Ketiko awak lah bagurau online atau apolah itu namonyo, urang dulu masuak TV namonyo tu ah. Masuak TV. Ah, masuak TV kan lah mandunia tu ha. Kalau bisa, kostum, pakaian yang awak pakai ko, iyo, pakai Minangkabau lah, gitu kan. Minangkabau. Ah, itu pasan ambo. Janlah sampai babaju kaus. Baju kaus. Kok ado baju-baju lapang sarupo iko, atau pakai bana baju kuruang basiba, labiah tambah rancak. Jan dunsanak pikia baju bakuruang basiba tu nak mambuek perempuan semakin anggun doh, babayo tu mah keanggunannyo. Yo, sudah tu, ciek lai, Dajon, katiko lah di pentas ko teknik duduak. Pakaian Minang, pakaian Minangkabau. Kan padusi ko duduak basimpuah ko ah. Kok dapek model itu, bukan harus kaku lo, indak gitu. Kok indak, alah sarawa sampik, baju sampik, bagoyang lo sampai badendang. Ah, tu. Ah, tolong, Dajon, tolong. Marabo lo yuang adi tu sanak, ah. Iyo. Nah, dunsanak, iko suatu hal yang mambuka wawasan awak bak sisi lain dari kehidupan panendang-panendang padusi kito di Minangkabau. Dan walaupun kito manamukan kenyataan, baso padendang-padendang padusi ko ternyata ado juo yang ndak berjalan sasuai jo kaidah-kaidah adat istiadat Minangkabau maupun agamo. Tu contoh, nah, bagoyang, badendang, basalekan, pitih, saweran, kadado. Iko tentunya akan marusak kesenian-kesenian tradisi kito. Tapi kito tidak pungkiri, banyak seniman-seniman tradisi kito yang benar-benar tulus mengabdikan dirinyo untuk perkembangan seni tradisi itu sendiri dengan segala kebaikan. Ko contohnyo, uni-uni ambo nan di siko lah membuktikan kapado kito, mereka tetap manjago nilai-nilai adat istiadat Minangkabau. Agak mamakak dunsanak, ambo memang di lua kini, bisuak yuang tagiah buek studio, sadang cari sponsor. Lah, oke. Gitu. Makasih banyak, Niel. Ko ka pulang ka Alahan Panjang. Kalau Uni Denai pulang ka Kayu, kalau Tek Lis tu di Balimbiang. Kami saketek bedanyo. Saketek bedanyo. Saketek. Sarah kami. Bawang lah, lai murah lai. Oh, bulah, lah murah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ah, iyo, ndak. Dek si Asro ka baralek dunsanak, ambo paso harus mambali bawang sabanyak-banyaknyo dunsanak. Lah, sabalun tutuik, tokok lah gandang saketek, Tek Lis, nan dendang nan agak sero saketek, nan bagandang. Ayo. Mau dah tuang saluang. Saluang, saluang. Dah, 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 kamari ya, dah, deh. Ah, tu ah. Ujang laput. Tolong cek dah. Sanak, iko suatu bentuk caro kito mungkin untuk memberikan wawasan kapado dunsanak-dunsanak kito nan di rantau. Walaupun saketek yang kito gali dari kehidupan tukang dendang, tapi iko bisa, mudah-mudahan bisa membuat awak semakin mencintai kesenian tradisi Minangkabau. Dan iko makonyo ambo hadirkan di Pot Bungo. Ko ka badendang, Yuna, Yap, yap. Gilo Gimbot. Ah? Gimbot. Judulnya Gimbot. Urang gadget kini kami Gimbot. Oh ya. Gilo Gimbot. Rengek saketek dah. Oi nan balantiak jo Gunuang Tigo dalam daerah, oi Padang Alai, dalam daerah, oi Padang Alai. Jo baju cabiak ati den ibo, kunun kok kasiah dek ka bacarai, kunun kok kasiah yo ka bacarai. Sarai badaun indak doh baa, nan bedo padi di dalam ladang, nan bedo padi di dalam ladang. Carai bataun indak doh baa, nan bedo mati salah surang, nan bedo mati salah surang. Oi nan kok jadi pandan balarai, oi capo-capo tangahi laman, dek capo-capo tangahi laman. Oi nan kok jadi kito bacarai, sapo-sapo jo den tangah jalan, sapo-sapo jo den tangah jalan. Sanak, tukang dendang padusi Minangkabau. Ado Yel Malai, ado Nimes, ado Tek Lis lah hadir di Pot Bungo. Ah, kito tungguan liak seniman-seniman tradisi nan lain nan hadir di Pot Bungo, Yuang Tabuser. Lah, sanak. Ayo, pai lu, padialah urang ko badendang tu. Kami bapantun sambia bagarah, usah dek sanak salah tarimo, usah masuakkan ka dalam hati. Iyolah. Bialah kami nak mandendangan, lah dari cako dek ampia pagi, wai dari cako ari ampia pagi. mambuek lagu nan iko. Usahlah lanjuik ba-WA-WA, oi nak jan pacah barumah tanggo, oi nak jan pacah barumah tanggo. Cukuiklah gadget jadi mainan, usah dirusak barumah tanggo, jan jadi rusak, oi rumah tanggo. Kito abihan dilapiak gurauan, nak jan baserak-serak badan kito, nak jan baserak-serak badan kito. Ciek, duo, tigo. Lah, abih sanak. Lah, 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 no, lah, abih, lah, abih, lah, abih.